Mba'e piko ko oikóva ñane retã porãitépe, oúngo ñande apytépe ko moñái jahecha'ỹva, iviru ha iviru'ỹva okyhyje katuĩ, oñemboty kapilla'i ha tupao tuichaichavéva Ka'akupépe jahaséva ndaikatuvéima avei. Kujerépe terere ka'ay añuã ñehetũ'i mombyry ñandehegui, ñande rete omopirĩ aipo Italiape oikóva, oryrýima la corona del poderoso Reino Unido, España ha Estados Unidos opyta desconcertados, omanóva ha infectado ndaikatúi ocontrola. Ñandénteke japyta ogapýpe en cuarentena tohasa raẽ la pandemia ha upéi ñasẽ jey ñamyangekóike ñande sy la Virgen Auxiliadora y la Eterna Protectora Tupãsy Ka'akupe. Ñahenóikena pya'e toku'e Señor San Blas ñande ahy'o rerekua. San Miguel tajahecha ijespada hakua ipópe ha San Jorge al galope tolansea pya'e porã ko Satana remimbou ha ñembo'épe tohendu la Virgen de las Mercedes oikóva imemby apytépe ha oimérõ ijypyetépe Rosa Mística ha Perpetuo Nuestra Señora de Loreto ha heta jeroviaha ha upekuévo toikuaa tesapyso rehegua guía Señora Santa Lucía tohovasa ñande resa. Ipopekuéra topyta ko mba'asy ivaietéva, pyhare nanemongéiva ha vai nemoko'ẽ, tomaña ñanderehe la Virgen de los Dolores orekóva ikorasõme siete puntada hasyete, ha'e opytava'ekue kurusu guasu rendápe mundo póra rayhupápe omano meve imemby. Paraguái tee ra'y ohayhúva ko hetã tomovevéka la bandera amo Chákope oiméva ñande ru ohejava'ekue, Mariscal rapykuere jasegíramo unidos Jahapy coronavirus topyta ikusugue, upe rirénte toveve Bella Vista ko nde réra tog̃uahẽ Paraguaýpe, Río Apa rembe'ýpe oimehague la resistencia para dar tiempo a la ciencia pohãmi ojapo hag̃ua. Jasegíke jarroga Ñandejára ha isýpe tou jey arapýpe iporãitéva vy'a, mba'e vai tohopa ha tojevy ko tesãi tohovasa mundopy ha tohupity Paraguái.